بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. 16-гӀа дола аят. قوله تعالى, АллахӀа дош да-кх: أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون. Шоана мотт, йоах АллахӀа, шоаш дутаргда. Шоаш дутаргда мотт шоана АллахӀа ха а ца ховш, то есть хьагуча ца доаккхаш АллахӀа гуччахьа массанена ховргдолаш. Шоана юкъера джихӀад деш вар малавар ва, АллахӀеи, Элчеи, иман дилла нахеи новкъостий ца лувцаш, кхыбола нах новкъостий лувцар малавар ва. То есть уж мара кхы новкъостий ца лувцар малавар ва, джихӀад деш вар воацар малавар ва, ховргдаллалца шоаш дутаргда мотт шоана. АллахӀа оаш леладеш дола хӀама дувцаргдолаш ва къематдийнахьа. ТӀаккха укх тафсир деш имам ТӀабарис йоах, رحمه الله: АллахӀа, سبحانه وتعالى, иман диллача нахага амар даьд мушрикашца, цу кафирашца тӀом бе аьнна. Шоай договараш юхаеш болаш бола. ТӀаккха сутара бар, тӀом бе царца аьнна, тӀом бе болаш деций шо аьнна, сутара бар вай дӀадаха аяташка. ХӀанз сутара баьчул тӀехьагӀа тӀом бе аьнна приказать даь, цул тӀехьагӀа хьа сутара баь, кхы побуждать баь, сом тӀом бе аьнна, тӀом бе болаш деций шо аьнна, побуждать баь, тӀаккха хӀанз АллахӀа шоана мотт, йоах, иман дилла нахага. Шоана мотт, йоах, иман дилла мел волча сагага, бусалба сагага. Шоаш АллахӀа дутаргда мотт шоана испытани йоацаш, то есть как бы экзамен йоацаш. بغير محنة يمتحنكم بها. Испытать ца деш шоаш дутаргда мотт шоана, йоах. Цхьа испытани хила еза, цунца шо испытывать дергдолаш. وبغير اختبار يختبركم بها. Шо зуъ ца зувш АллахӀа шоаш дутаргда мотт шоана. Шоана юкъе бакълувш вар малавар ва, ший динагахьа действительно иман дилла ва со, бусалба саг ва со, сай дин дезаш ва со яха къамаьлаш деш вола саг, из бакълувш вац ший динагахьа, е оапаш бувцаш ва, хьавовзалца. Наха массанена хьавовзаргволаш, из испытани ца йоагӀаш шоаш дутаргда мотт шоана, йоах АллахӀа. ТӀаккха дӀахо йоах имам ТӀабарис, رحمه الله: أحسبتم أن تتركوا بغير اختبار يعرف به أهل ولايته المجاهدين منكم في سبيله من المضيعين أمر الله في ذلك المفرطين. Шоаш дутаргда мотт шоана испытани йоацаш, АллахӀа ха а ца ховш, то есть АллахӀа хьагуча ца боаккхаш, АллахӀа хьабовзалца, ший наькъа тӀа джихӀад деш бола муджахӀидаш малабараш ба, или ший приказ, ший де аьнна джихӀад хьа а ца деш, из зехьа доадаь, из хьа а ца деш, багӀаш бараш малабараш ба, хьагуча ца боаккхаш, шоаш дутаргда мотт шоана. Ибн Касира аьннад, رحمه الله, укх аята тафсир деча метте: АллахӀа джихӀад узаконить даьча хана, де аьнна тӀадиллача хана, белгалдаьккхар АллахӀа цунгахьа мудрость йолга. Цу джихӀадагахьа мудрость я. Мала яр из? وهو اختبار عبيده من يطيعه ممن يعصيه. Ший лай испытывать бар да, мутӀахьа вар малавар ва, Ӏаьса вар малавар ва хьажа. То есть джихӀад АллахӀа узаконить даьчул тӀехьагӀа йоккха мудрость я цунгахьа, из мудрость мала яр я, действительно испытани я из. Малавар ва АллахӀа аьннар деш вар, мутӀахьа вар, бакълувш вар, или Ӏаьса вар малавар ва хьагучавоаккхаш. Цудухьа джихӀад узаконить дар вообще мудросташта юкъера мудрость мала яр я, цаӀ царех испытывать дар да. Мала малав ховргдолаш. ТӀаккха из цаӀ дар. ШоллагӀа: ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة. Из кхоалагӀа дар, из шоллагӀа цхьаькха фу аьлар цига АллахӀа? АллахӀеи Элчеи, صلى الله عليه وسلم, иман дилла нахеи боацаш, кхыбола нах, кафираш ба-кх уж, Новкъостий лувцар малавар ва ховргдолаш. То есть, малавар ва оагӀув хьалоацар АллахӀа, Элчана, иман диллача наьха оагӀув хьалоацар малавар ва, или же кафирий оагӀув хьалувцар царна тӀаоттар малавар ва хьа халлалца шоаш дутаргда моттачарна. То есть, из испытани йолга хьахайт укхо. То есть, кафирашца цхьана гӀулакх леладеш, муртадашца цхьана гӀулакх леладеш, цар оагӀув хьалувцаш, царца цхьана Ӏохувшаш, царца велалуш лелаш вола саг, из малавар ва ховргдолаш да ер дин. Или же царца цхьана моастагӀал гучадаьккха, бараъ гучаяьккха. То есть валаъи бараъи хила езалга хьахайт укх аято. Иман диллача нахаца цхьана валаъ хила еза, то есть, иман диллача наха тӀаотташ, цар оагӀув хьалувцаш. Дружба хила еза иман диллача нахаца цхьана. Кафирашца цхьана бараъ хила еза, непричастность хила еза. То есть царца цхьана моастагӀал, царца цхьана, цар оагӀув хьа ца лувцаш, иштта хила веза. Из халлалца шоаш дутаргда моттачарна, йоах. То есть, цу испытанен чакхвала валац ховргда-кх хӀаране ше. Ший царца гӀулакх, отношени мишта я хьажачул тӀехьагӀа. Цу испытанен ше чакхваьнна ваьннавац. Из халлалца шоаш дутаргда моттачарна, дутаргдац. Дутаргдац, из обязательно хила дезаш да. Из чулоацаш да ер аят. ДӀахо йоах АллахӀа. قوله تعالى: ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. Мушрикашта да ма дац царна, мушрикашта да ма дац, то есть, тоам ма бац мушрикашта. Не подобает, яхар да-кх из, тоам бац мушрикашта маьждигаш, АллахӀа маьждигаш хьалдуха. Шоай дегӀамаш тӀа куфрца тешал деш болаш. То есть признавать деш шоаш кафираш болга. Цар Ӏамал йийхай, йоах АллахӀа, цу мушрикий, цу кафирий Ӏамал йийхай цар, цар хьа мел даь Ӏамал йийхай, мел дукха хӀама, дика хӀамаш уж де гӀерте, укх дунен чу йийхай цар Ӏамал. Цхьаккха пайда хургбац царна цунах къематдийнахьа. ЖожагӀатен чухьа, цӀера чухьа даим хургба уж. То есть, мушрикашта маьждигаш хьалдугӀар, маьждиг хьалдугӀар шин тайпара хул. Маьждигаш в физическом виде хьалдугӀар да, то есть, средства снабжать дар деррига хьалдугӀар да. ШоллагӀдар маьждиг хьалдугӀар цхьаькха Ӏибадатца цхьана хьалдугӀар да. То есть Ӏибадат де аьнна, Пайхамара заман чухь, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, маьждиге, КаӀбате, Хьараме хьачуухаш хӀамаш леладеш ма хиннадий цу мушрикаш, шоаш ИбрахӀима дина тӀа да тхо яхаш ма хиннадий цар. ТӀаваф дар, тӀаваф а деш, лаббайк еш а, ший тайпара еш хиннай, лаббайк еш хиннай-кх цар. Ширк деш хиннай лаббайк, но лаббайк еш хиннай. ТӀаккха иштта хьажол дар, хьурум бетташ, мала бетташ да, цар хьурмат лораде гӀерташ, цхьацца хӀамаш леладеш хиннад цар, цхьацца искаженеш хинна яле. ТӀаккха мушрикаш бокъо яц маьждигаш хьалдуха, то есть цу чу хьачуухаш Ӏибадаташ де аьнна, бокъо яц мушрикий, йоах. Укх аята тӀа а тайжа, укх аята дац, тӀехьа доагӀа аят да из. Цунна тӀа а тайжа, цхьацца болча Ӏаламнаха кхаметтал маьждиге мушрикаш, кафираш хьачу ма байта аьнна маӀан даьккхараш ба, хотя, ну, из кхыйола тема я. ТӀаккха уж маьждигаш хьалдугӀар тоам бац мушрикашта Ӏибадат дарца цхьана из хилда из, е вешта хилда из, бе дац. АллахӀаци Элчанци иман керастал деш бола цу мушрикаша, царна бокъо ма яц уж хьалдуха, царна тоам ма бац уж хьалдуха. Шоай дегӀамашта признавать ду цар шоай кафираш болга. То есть хьайоах АллахӀа: «شاهدين على أنفسهم بالكفر». То есть Ӏа царга хаьттачул тӀехьагӀа, малав хьо аьнначул тӀехьагӀа, христианин вий хьо? Ва, христианин ва со, аргда цо. «من أنت» аьнначул тӀехьагӀа, малав хьо аьлча, яхӀуди ва со, аргда цо. Малав хьо аьнначул тӀехьагӀа, сабиӀ ва со, аргда цхьаькха йола тоба яр. Малав хьо аьнначул тӀехьагӀа, мушрик ва со, то есть идолопоклонник ва со, аргда, примерно, дӀа, кхыбола идолашта царна Ӏибадат деш болчар. Шоаш хьайоах цар, шоаш тешал ду цар, шоаш малаш ба. ТӀаккха царна тоам ма бац маьждигаш хьалдуха. Цу мо наха ма дувгӀац маьждигаш, цар дийгӀа маьждигаш а, маьждигаш лархӀаш йолаш ма дац. ХӀана аьлча цар Ӏамалаш йийхай, йийхай, АллахӀа духьа хиннаяц цар хьаяь Ӏамал. То есть АллахӀа духьа яь яц цар, шайтӀан духьа яьй цар, йоах имам ТӀабарис, рахьимахӀуллахӀ. Цу духьа йийхай цар Ӏамал, цар маьл. Бац царна цунах маьл. ТӀаккха дӀахо йоах АллахӀа, 18-гӀча аятагахь, قوله تعالى: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Бакъда АллахӀа маьждигаш хьалдугӀаш бараш, АллахӀаци къематденци иман диллараш ба-кх, йоах АллахӀо. Ламаз оттадеш, закат дӀалуш, духхьал АллахӀа мара кхера ца кхераш, цхьан АллахӀа мара кхераш боацаш. Уж ба-кх нийсбеннараш, йоах АллахӀо. فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Уж ба-кх нийса хилара гарга бараш, нийсбараш уж ба-кх АллахӀо, йоах. То есть иман диллараш, бокъонца иман диллараш бий АллахӀацани, действительно. Бокъонца действительно къематденца иман диллараш. Уж ба маьждигаш хьалдугӀараш. То есть المصدق بوحدانية الله, АллахӀ цаӀ вар бакъдеш бола нах, то есть АллахӀаца ширк деш бола нах, уж бац укхаза бувцараш. АллахӀ цаӀ веш бола нах ба цига бувцараш. АллахӀ цаӀ веш бола нах массадолча хӀамангахь, массайолча аспекташкахь, Ӏибадатагахьа а, атрибуташкахьа а, хьукмангахьа а, массадолча хӀамангахь АллахӀ цаӀ веш бола нах. Уж ба иман диллараш бокъонца. То есть кхетадеш да-кх укхо яхаш дар. Полностью АллахӀаца искренне волаш вола саг, Ӏибадат духхьал АллахӀа деш вола саг. Уж ба маьждигаш хьалдугӀараш, къематденца иман диллараш. Къематденца иман диллараш, уж ба-кх маьждигаш хьалдугӀараш, АллахӀа мара кхера ца кхераш. То есть АллахӀа мара кхера ца кхераш яхар фу яхар да, кхыбола нах шоаш цхьан сага, цо де аьннача хӀамангахь Ӏаьса хинначул тӀехьагӀа, цо де аьннача приказагахь ше духьалваьнначул тӀехьагӀа, кхера ца кхераш, духхьал АллахӀа мара кхера ца кхераш бола нах ба уж. То есть АллахӀа мара кхера ца кхераш, шоашта тӀадилла долаш дола хӀама дӀакхоачашдаргахь. Шоашта тӀадилла долаш дола хӀама дӀакхоачашдаргахь, АллахӀа шоашта тӀадилла долаш дола шариӀат дӀадахьаргахьа кхераш бац уж АллахӀа мара. КӀоадал еш бац, упущени еш бац уж, Ӏамал хьаяргахьа АллахӀа шоашта тӀадилла приказаш, ма де аьннача хӀамаш хьадаргахьа, гаьна баларгахьа, кхераш бац уж полностью АллахӀа мара, ма кхераш бац, цудухьа из полноценно дӀахьош бола нах ба уж. Уж ба АллахӀа кхераш бараш. Уж ба-кх маьждигаш хьалдугӀараш. ТӀаккха 19-гӀа долча аятагахьа, 19-й аятагахьа, قوله تعالى, АллахӀа йоах: أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. Ай, хьажол де хьабаьхка болча наха хий мел дар, цу Масджидуль-Хьарамага хьажар, то есть цун гӀулакхага хьежар, цӀендеш, цун тӀера кӀада хувцаш, из деррига хӀама хьабаьхкача наха хий мел деш, царна тӀехьа ухаживать деш. Из деррига хӀама даьд оаш, йоах АллахӀо. Тара да из, йоах, из тара даьд оаш, йоах, то есть наравне оттадаьд оаш АллахӀаци къематденци иман дилла, АллахӀа наькъа тӀа джихӀад деш болча нахах. Царна тара оттабу оаш, уж мел бараш. لا يستوون عند الله, АллахӀа гарга цхьатара ма бац уж. Хьайна мел лов хий мел де, хьажол де хьабаьхкача наха КаӀбатага хьежа, хьежа цун гӀулакхага хьажа, но АллахӀаци къематденца иман дилла джихӀад деш болча наха тара ма дац из. АллахӀ зулам деш бола нах нийсбе болаш ма вац. Укх аятагахь АллахӀа бехк боаккхаш йоах курал еш болча наха, курал еш болча наха, доккхал деш болча наха, بسقاية وسدانة البيت. КаӀбата гӀулакх деш, хьажол де хьабаьхкача наха хий мел деш, цар гӀулакхага хьежаш болча наха, царна дӀа а хайташ, царна бехк боаккхаш йоах АллахӀа, курал, то есть доккхал дар, вообще гордиться де йиш йолаш дола хӀама, АллахӀаци къематденци джихӀадаци мара ма дац аьнна. Цар еш йола курал, цар деш дола доккхал царна, цунгахь цхьаккха фахар яц, цунга курал е хӀама дац. Курал е, то есть доккхал де йиш йолаш, гордиться де йиш йолаш хӀама да, то есть курал яхар укхаза, хьарам йолаш курал яц укхаза ювцар, то есть цхьа гордиться деш, цу хӀамах доккхал деш, гӀулакх саг, ший хӀама почёт, достоинство шийна кхаьча гӀадваха, из да цига дувцар. АллахӀаци къематденца иман дилла, джихӀадаца мара ма яхац из, йоах АллахӀа, из почёт, из доккхал де йиш йолаш хӀама. ТӀаккха из доссара бахьан, Имам Муслима дийца хьадис да. عن النعمان بن بشير الأنصاري رضي الله عنه قال: كنت عند منبر رسول الله صلى الله عليه وسلم في نفر من أصحابه، فقال رجل منهم: ما أبالي ألا أعمل عملا بعد الإسلام إلا أن أسقي الحاج. وقال آخر: بل عمارة المسجد الحرام. وقال آخر: بل الجهاد في سبيل الله خير مما قلتم. فزجرهم عمر بن الخطاب رضي الله عنه وقال: لا ترفعوا أصواتكم عند منبر رسول الله صلى الله عليه وسلم، وذلك يوم الجمعة، ولكن إذا صليت الجمعة دخلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم فاستفتيته فيما اختلفتم فيه. قال: ففعل. فأنزل الله تبارك وتعالى: أجعلتم سقاية الحاج، إلى قوله: والله لا يهدي القوم الظالمين. Имам Муслима дийца хьадис да, رحمه الله, ан-НуӀман ибн Башир ал-Ансари волча сахьабигара, رضي الله عنه, цо йоах: Со вар, йоах, Пайхамара минбара хьалхашка, صلى الله عليه وسلم, гарга, минбара юхе вар со, цхьаболча асхьабашца, Пайхамара асхьабашца, صلى الله عليه وسلم, царна юкъе иштта вагӀаш минбара юхе вар со. ТӀаккха царна юкъе, цу сахьабашта юкъера цхьаболча цхьан къонахо аьлар, то есть цхьанне из аьннад: Сона-м бусалба дин хьатӀаийцачул тӀехьагӀа кхы бала хургбацар, аьннад, валлахӀи, кхы хуле, кхыйола цхьа дика Ӏамал сецача а, хьажол де хьабаьхкача наха хий мел дича, из кхоачам болаш хуле, из кхоачам хилча а тоъаш дар, аьнна. То есть кхыйола Ӏамал ца йой, валлахӀи, из хьадеш ваьхача уже всё, тоъаш да аьнна хет сона-м, яхаш да из. А вокхо аьннад, аьннад, Масжидуль-Хьарам, то есть КаӀбат, цу Масжидуль-Хьарамага хьажар, цун гӀулакх дар, из цӀендеш, цун кӀа тхувсаш, деррига цунна тӀехьа полностью ухаживать дар, из да, аьннад. Цо из харжад. Цунна из хилча, из мара кхы Ӏамал цеча а, кхы бала хургбацар сона-м, аьнна. То есть из почёт хийттад цунна из хӀама. ТӀаккха вокхо аьннад, кхоалагӀчо: بل الجهاد في سبيل الله خير مما قلتم. Оаш аьнначул дикагӀа ма да, аьннад, АллахӀа наькъа тӀа жихӀад дар. ТӀаккха Ӏумара, رضي الله عنه, човхабаьб уж. Шоай оаз айма ма йий, аьннад, шоай оаз, голос айма ма йий, аьннад, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, минбара юхе. ПӀаьраска ди хиннад из, жумӀат ди хиннад из. Аз ламаз даьчул тӀехьагӀа, аьннад, цо хӀаьта аз ламаз даьчул тӀехьагӀа жумӀат даь со ваьлча, Пайхамар волча, صلى الله عليه وسلم, дӀачуваха, аз цунах шо, оаш разногласие деш дола хаттаргахьа, аз жоп дехаргда цунгара, аьннад, то есть ответ, хаьтта-хаьтта, ответ лохаргда цунгара, аьннад. ТӀаккха АллахӀа ер аят Ӏодоссадаьр. ТӀаккха АллахӀа ер аят Ӏодоссадаьр, йоах ан-НуӀман ибн Башира, имам Муслима дийцача хьадисагахьа: Ай АллахӀ, ай хьажол де хьабаьхкача наха хий мел дар, Масжидуль-Хьарамага гӀулакхага хьажар, е АллахӀаци къематдийнахьа денца иман дилла жихӀад деш бола нахи цхьатарра лаьрхӀаб оаш, цхьатарра бац уж, аьнна. То есть, укхо хьахайт вайна спор иман долаш наха юкъе иккха хиннай, укхаза бувцараш духхьал кафираш, мушрикаш хиннабац. Хотя цхьа бахьан, цхьа причина цхьаькха из я. То есть, мушрикаш оалаш хиннад Ибн Ӏаббаса, Ибн Ӏаббасагара хьадувц имам ТӀабарис йоах, رحمه الله. Цу КаӀбатага хьежар, цу хьажол де хьабаьхкача наха гӀулакхага хьажар, из из дикагӀа ма да аьнна хиннад. Мушрикаш оалаш хиннад, из дикагӀа ма да аьннад, иман дилла жихӀад деш болча нахал, иман дилла жихӀад дечарел дикагӀа ма да из хӀама дар, аьнна. И цунца доккхал деш, курал еш хиннай цар. Шоаш цу КаӀбата гонахьа хьожа-хьожаш, хьабаьхкача нахага хьежаш, из хӀама леладеш бола нах, из хӀама леладарах доккхал деш хиннад цар. Шоаш маьждиг хьалдувгӀаш, маьждига гӀулакх деш, хьежаш, иштта къамаьл деш хиннад цар, тхо иштта да, тхо иштта да яхаш. ТӀаккха царна доагӀаш хиннад из аят. Шиннена доагӀаш хул из тӀаккха. То есть, спор хаттаргахьа, спор хьанна юкъе иккхай, сахьабашта юкъе иккхай, цхьаболчар из дезагӀа да оалаш, хьажол де хьабаьхкача наха, субхьаналлахӀ, тахан хьажол де хьа мел венна волча сагага гӀулакхага хьожаш, царна хий мел деш, царна эшаш дола хӀама лоаттадеш хилча саг, е КаӀбата тӀера материал хӀама хувцаш, накидка хувцаш царна тӀера, цунга хьожаш, цӀендеш вола саг, мел йоккха почёт я из, дӀауйла ечул тӀехьагӀа. Без сомнения, действительно, мел болаш дика хӀама да из. Из саг иман дилла вале, из бусалба саг вале, из леладеш вола саг. ХӀана аьлча кафиро, муртадо леладеш дола хӀама цунна пайда хургбац цунах. Иман дилла саго из леладеш хилча а, действительно, цӀена Ӏибадат деш, дика волаш вола саго из леладеш хилча а, тӀаккха из дезагӀа ма дац АллахӀа наькъа тӀа деш дола джихӀадал. ХӀана аьлча АллахӀа ше хьайоах из, хаьдда имам Муслима дийцача хьадисагахь Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хьабелгалдаьккхад из аят Ӏодесса. Сахьабашка юкъе этта хӀама я из, цу хаттаргахь спор из разрешить яьй аят Ӏодесса АллахӀа. Тахан ер аят применить хьо эттача, малача метте, малачарна доагӀаш хила йиш йолаш да ер. Шиннена доагӀаш хила йиш йолаш да. Ер Ӏодесса бахьан, ши бахьан хьоадар вай, цу ши бахьан тахан долаш да ала йиш йолаш да. Тахан муджахӀидаш, АллахӀаца иман дилла, къематаца иман дилла, хӀана аьлча АллахӀаца, къематаца иман дилла джихӀад деш бола нах хӀана аьннад? Аьннад хӀана аьлча, действительно, джихӀад деш бола нах бокъонца къематаца тешаш бола нах уж болаш да ер. Бокъонца, хӀана аьлча цу къематдийнахьа шоашта хургда аьнна хӀама, обещать хӀама АллахӀо, цунах уж тешаш бецаре, цу наькъа тӀа арабовлабацар уж. ХӀана аьлча шоай бов аьнна арабовлабацар уж, къематдийнахьа шоашта лургда аьнна хӀамаех уж тешаш бецаре. То есть къематди доагӀаргдолга действительно тешаш бола нах ба уж. Бокъонца тешаш воочию. Как будто цхьан комнатера хьо вож комнате дӀачуваьнначул тӀехьагӀа тешаш ва-кх хьо. Хьо чу дӀачуваьнначул тӀехьагӀа чу долаш дола хӀамах гу хьона из хӀама долга. Цу тайпара муджахӀидаш къематден чу валланчул тӀехьагӀа чу дӀачуваьлча, действительно, из къематди долга тешаш бола нах ба уж. Уж ца хилча, джихӀад де аьнна аравалац. ХӀана аьлча АллахӀа действительно «أولئك هم المؤمنون حقا», бокъонца иман диллараш уж ба аьнна, кхыдолча аятагахь белгалдаьккхад. Цудухьа бокъонца иман диллараш уж ба. ТӀаккха тахан кхыйола Ӏамал саго хоржае нагахьа санна, моллагӀа кхыйола Ӏамал хоржае, даже КаӀбата юхе Ӏибадат деш, цига хьабаьхкача нахага хьожаш, КаӀбата, из цӀендеш, цун тӀера накидка хувцаш, из деррига хӀама деш вола саг, цул везагӀа ва АллахӀаца, къематдийнахьа иман дилла джихӀад деш вола саг. Шаккхе уж бусалба саг хилча, шаккхе праведник хилча, цига вагӀаш волчул везагӀа ва джихӀад деш вола саг. ХӀана аьлча сахьабашта юкъе хьаэтта спорагӀа хьахайна да вайна из. Из да шоллагӀа. Кураллаш бараш ба, уж малагӀбараш ба ала йиш йолаш ба. Тахан, масала, КаӀбат йолча метте Сауди правителаша хьалаьцача, кафирий оагӀонаш лувцаш, кафирий оагӀув лувцаш, бусалба нах боабеш, муртадаш болаш бола цар правителаш, тахан цар доккхал деш цунца царна, шоаш КаӀбатага хьожаш ба аьнна, цига полностью снабжать деш, из хӀама леладеш ба яхаш, цунах доккхал деш, шоаш цхьа массадолча хӀаманга хьалхабаьннараш санна хеташ, тӀаккха Пайхамара заман чухь, صلى الله عليه وسلم, мушрикаш хиннараш санна, муджахӀидаш, АллахӀаца иман дилла джихӀад деш болчарел дикагӀа ма да оаха леладер, тхо КаӀбатага хьожаш да, хьабаьхкача нахага хьожаш да, яхаш, из къамаьлаш цар деш хиннад. Тахан тоже история повторяться деш я. Шаккхе бахьан тахан, из Ӏодесса бахьанаш тахан нахагахьа, хӀанз Ӏобувш бола нахагахьа долаш да-кх. ТӀаккха тӀехьа доагӀача аятагахь АллахӀа кхы а дӀачӀоагӀдеш, действительно, иштта долга хьабелгалдоаккхаш йоах. قوله تعالى, ткъолагӀа дола аят, 20-й: «الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون». Иман дилла, хӀижрат даь, АллахӀа наькъа тӀа джихӀад деш бола, джихӀад даь болаш бола нах, шоай рузкъашцеи, шоай дегӀамашцеи, уж боккхагӀа ма ба АллахӀа гарга степеньгахьа, йоккхагӀа ма йий цар степень, даржашкахьа лакхагӀа ма ба уж. Уж ба-кх аьттув баьннараш, даькъала хиннараш уж ба-кх, йоах АллахӀа. ТӀаккха укх аятагахьа, ер аят, хӀанз тӀехьа доагӀаш, 21-гӀа дола аятагахьа йоах АллахӀа. قوله تعالى: «يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم». АллахӀа кхаъ боаккх царга, уж хьакхелла волаш вола Раббас кхаъ боаккх царга, шийгара къахетам ба царна аьнна, ший раьза хилар да царна аьнна. бешамаш, ялсмаленаш хургья царна, даим долаш дола ниӀматаш йолаш йола ялсмаленаш хургья царна. То есть ер ши аят хоттаденна аяташ да ер шоайла. ТӀаккха 22-гӀча аятагахь йоах АллахӀа: خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم. Цу ялсмаленашкахь даим хургба уж, постоянно. АллахӀагара йоккха награда, йоккха йоал. ТӀаккха Ӏаламнаха укхаза, укх аята тафсир деча метте йоах, رحمهم الله. АллахӀа куц дар иман долча наха кхаь хӀамаца: الذين آمنوا, иман диллараш, وهاجروا, хӀижрат даьраш, وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. Шоай рузкъашцеи шоай дегӀамашцеи жихӀад деш бараш АллахӀа наькъа тӀа. То есть кхо куц да уж: иман дилла, хӀижрат даь, жихӀад даь. СубхьаналлахӀ, АллахӀа шийца иман дилларца дӀахеттад-кх, иман дилла, хӀижрати, жихӀади. Ма йоккха степень я-кх цун. Иман дилла, хӀижрат даь, жихӀад даьраш шоай рузкъашцеи шоай дегӀамашцеи. Уж кхо куц хьадаь, йоах АллахӀа. Уж кхо куц хьадаьчул тӀехьагӀа АллахӀа кхаь хӀамаца кхаъ баьккхаб царна. Хьалха кхо хӀама хьадаь волча сага АллахӀа кхо награда еннай. يبشرهم ربهم. Уж хьакхелла волча АллахӀа кхаъ боаккх цар. То есть кхаъ баьккхар АллахӀа уж кхо хӀама хьадаь волча сага. Сенца? برحمة, къахетамца. Всё, АллахӀа къахетам баьб царех. ورضوان, раьза хиннав из АллахӀ царна. АллахӀу акбар, боккха ниӀмат да-кх из, да. Раьза хиннав АллахӀ царна. وجنات لهم. Ялсмаленца, даим йолча ялсмаленца. То есть кхо хӀама хьадаь волча сага кхаь хӀамаца АллахӀа кхаъ баьккхар. Эггара лакхагӀа дола кхо хӀама хьадаь волча сага АллахӀа эггара лакхагӀа дола кхо хӀама деннад цунна. Къахетами, ше раьза хилари, ялсмалеи. То есть ялсмале кхоалагӀа хьаяьй. ХӀана аьлча, АллахӀа къахетам ца беча ялсмале гӀоргвоацандаь, ялсмале вахачул тӀехьагӀа цу эггара доккхагӀа дола ниӀмат да-кх АллахӀ раьза хилар, кхы эгӀазло хургйоацаш. СубхьаналлахӀ, эггара доккхагӀа дола кхо ниӀмат да уж, эггара доккхагӀа дола кхо Ӏибадат хьадаь волча сага, то есть иман дилла АллахӀаца, бокъонца, хӀижрат даь, жихӀад даь волча сага. То есть кхы АллахӀа Ӏазап лургдац царна АллахӀа. Действительно, уж ба-кх أولئك هم الفائزون, йоах АллахӀа тӀаккха. Уж ба-кх действительно успех хиннараш, действительно аьттув баьннараш, даькъала хиннараш уж ба-кх. ХӀана аьлча, Джабир ибн ӀабдуллахӀагара дийца хьадис да-кх. Пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم: ялсмале нах дӀачубахачул тӀехьагӀа, إذا دخل أهل الجنة الجنة قال سبحانه، قال الله سبحانه: أعطيكم أفضل من هذا؟ فيقولون: ربنا أي شيء أفضل من هذا؟ قال: رضواني. Нах ялсмале дӀачубахачул тӀехьагӀа АллахӀа аргда царга, سبحانه وتعالى: аз лу шоана укхул дезагӀа дар. То есть ялсмале дӀачувахачул тӀехьагӀа кхы цул дезагӀа дар фу хургда аьнна, уйла яц-кх сага, хӀана аьлча, еррига испытанеш, еррига халонаш, жожагӀате нах кхерар, мичахьа хургва хьо со, еррига из страх дӀа а яьнна, безопасности ва-кх хьо, ялсмале ниӀмат чу дӀачуваьннав хьо, всё, вечности, из кхы кхеравеш вац хьо, кхы саготде дезаш вац хьо цхьаккхача хӀаман. ДӀачуваьннав хьо, и цига АллахӀа йоах хьога: аз укхул дикагӀа дар лу хьона. ТӀаккха, естественно, сага вопрос эттад: ай, укхул дезагӀа дар фу хургда, кхы дикагӀа фу хургда укхул предпочтени йолаш? ТӀаккха АллахӀа ответ лу цунна: رضواني, со раьза хилар. То есть АллахӀ раьза хилар цул йоккхагӀа награда яц. Цудухьа уж кхо хӀама хьадаь волча сага АллахӀа эггара дезагӀа дола кхо хӀама лу. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.